بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Сан лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий. АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан тӀехь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم аьллачул тӀаьхьа: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Нах хьесап-м ца до теша, шаьш буьтур бу аьлла. Цара иман диллинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала фитан тӀе а лайтина, цуьнца зе ца зуьйш. Лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, шу Далий пайхамаро бохург деш дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа шуна земаш тӀебогӀур бу шуна массо а агӀор. Нагахь санна цхьа нахегара шошта ямартло гахь, оцу ислам дин тӀе шу лаьтташ болуш. Шуна аша дагавайталаш Юсуф, Ӏалайхиссалам, мила хаьа, хьоме болу шен вежарш ямартло йина вуьйхкина хиллера. Нагахь санна даьга-нанагара шошта бохам гойхь, дагавайталаш ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, мила хаьа, шен хьомсара дас кхо ца веш цӀарца ваго цӀера чу кхуьссина хиллера. Нагахь санна бовла меттиг а йоцуш гаттоне шоша лоцахь, аша дагавайталаш Юнус, Ӏалайхиссалам, мила хаьа, чкъаран кийра воллу шайхьа, Делацул юкъаметтиг йохийна ца хиллера цо. Нагахь санна шошта доцург тӀекхуьллина фитане шоша лоцахь, аша дагаяйталаш вай уммат нана Ӏайша, Дела реза хила цунна, эггара цӀенох йолу зударийхара зуда, муьлххачунна а зина тӀедаьхна хиллера. Нагахь санна цамгаро шу чӀогӀа лаца а лаьцна, цо шу шоша Ӏовжийнехьа, аша дагавайталаш Айюб, Ӏалайхиссалам, цунчул хала дац шуна вайн цхьанне а. Нагахь санна хьекъало тӀелоцуш долу хӀума ислам динехь шоша ца корадахь, яра-м хьекъало тӀелоцу хӀума ма дац шу тхуна тӀекхаьчнарг аьлла, ислам динехь хӀума шоша тӀекхочехьа, аша дагавайталаш Нухь, Ӏалайхиссалам, мила хаьа, АллахӀ Дала амар динчул тӀаьхьа дерриг шен къам шех кхаьрдашехь, шех белашехьа, гӀумар аренахьа хи хӀорда кема кечдеш веллинера, аса цхьа грамм шеко а йоцуш, АллахӀ Дала аса кечде аьлча, ахьа шена тӀе уттар ду-кх аьлла. Нагахь санна накъостий, доттагӀий, гергара нах а шайх дӀаберзахь, аша дагавайталаш вай уммат да Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила хаьа, Дала шена бакъдерг дӀакхайкхаде аьлла тӀедиллинчул тӀаьхьа эггара юххера болу нах цунна букъ тоьхна хиллера. Цундела, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, буьйса мел чӀогӀа Ӏерачу хуьлахьа а, Ӏуьйре тӀе йогӀу шуна. Хало мел чӀогӀа чӀагӀлехьа а, цунна тӀехь атто йогӀу шуна. АллахӀан суннатехара суннат ду шуна аса. АллахӀ Дала боху шуна: «إن مع العسر يسرا». АллахӀ Дала хьалхарчу къематашна дийнахь собаре леттинчаьрца, шен дукха безаш болу пайхамаршца а, сиддикъинашца а гӀоттар лойла шуна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.